Hola amigos, mi curiosidad. Hoy mi curiosidad me trae a kilómetro 23, vía de Buenaventura a Cali. Y hoy estoy levantado a esta hora de la mañana, 6 de la mañana, ya para las 7 con una taza de café. Quiero mostrarles el paisaje, la neblina. A esta hora de la mañana amanecemos con neblina hoy. Miren, estoy rodeado de naturaleza. Estamos alojados aquí, en esta casa, la familia. Hicimos un asado hace 2 días. Como muestro en otros videos, tenemos acceso a las gallinas que tenemos al fondo. Ayer fue el día de piscina. Hicimos sancocho a la leña, recogimos leña, como lo van a ver en otros videos. Y ha sido toda una experiencia muy satisfactoria porque nos hemos acercado a la naturaleza, hemos convivido con ella. 3 días para estar aquí. Mira estos hermosos campos. Y sí, aquí, como les digo, hemos tenido tiempo para jugar este juego de tiro al blanco y popular juego llamados SAP, que en otros videos también se los muestro. Les muestro una partida de este juego. Como les dije, también hicimos sancocho, que les voy a mostrar cómo fue el proceso inicial en otro video. Y también les quiero presentar a nuestros amiguitos. Ayer estuvimos hablando con ellos y la verdad es que aprenden muy rápido. Le enseñamos a reírse, le enseñamos unos nombres. Vamos a ver si pueden reírse. A reírse. Bueno, no quisieron reírse. No. Dicen que no. Joel. Joel. Laura. Joel. Laura. José. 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 Observen este panorama de la naturaleza. También les mostré una conversación que tuvimos con un lugareño que nos hablaba acerca de todas las algunas de las especies que se dan aquí, también algunas de las siembras que ellos, aprovechando la tierra, pues emprenden, y es una variedad inmensa de frutos que pueden darse en este clima. Les recuerdo que estamos en una de las montañas de la cordillera occidental.
También en un video que pueden encontrar en el canal van a mirar cómo llegamos aquí y pues especialmente documentar cómo es la salida hasta llegar a la ciudad. Bueno, el que ven allá al fondo de mi papá, que siempre, en estos 3 días que hemos estado acá, y lo que falta de ellos, nos ha preparado café muy temprano. Bien, deliciosa taza de café colombiano, que es considerado uno de los mejores del mundo, el mejor del mundo, si hablamos de café suave, ¿no? Brasil es un gran productor de café, pero nosotros tenemos el mejor café suave del mundo. Bueno, uno de los objetivos que tengo yo es poder, después de un tiempo, después de unos años de trabajo arduo, poder retirarme a una de estas montañas. Es un proyecto que tengo para dedicarme a un objetivo que tengo aplazado y que la verdad no le he dedicado tiempo, lo he abandonado. Una de mis pasiones las he abandonado. 3 de mis pasiones las he abandonado por completo. Desde mi adolescencia las he abandonado. Una de ellas es escribir. Otra es la música. Y otra de mis pasiones es el deporte. Soy muy buen futbolista, pero en mi adolescencia tuve un accidente que me desmotivó en el fútbol. Obviamente el accidente me desmotivó por completo de la disciplina deportiva, porque fue traumático para mí y dejé el fútbol. Bueno, los propósitos de Dios también. Entonces, como les digo, uno de los objetivos que tengo es poder más adelante, en unos años, más o menos, creería yo, unos 20 años, ¿será? 20, 25 años, retirarme a una de estas montañas. Olvidarme del bullicio de la ciudad. No me disgusta por completo la ciudad, pero sí amo esta tranquilidad y esta paz y esta conexión con la naturaleza, con los animales, con el campo. Bueno, algunos le llaman la madre tierra. Pero toda esta creación de Dios nos llama, porque la hemos perdido mucho al conectarnos a la tecnología y a el afán de la ciudad. El afán de la ciudad nos tiene bastante, pero bastante perturbados. Y no sé si se han sentido así, pero hay momentos en los cuales uno no, siente como un desazón y una turbación o unas ganas de salir corriendo, dejarlo todo. Eso es porque pues la tecnología nos está absorbiendo y el afán del día a día nos absorbe también. Todo esto es muestra quizás de que Dios está queriendo que volvamos a lo primero que es conectarnos con nuestro primer hogar, que fue la naturaleza. Esa conexión primera. Bueno, vamos a sentarnos un momentico en esta silla. Hermosa silla. Porque quiero contarles que mi ascendencia
tiene un origen de campo. Yo escribí cuando era adolescente un libro que gané un concurso inclusive, donde narro la historia de mi abuela. Más adelante en este mismo canal les voy a narrar esa historia. Si es posible voy a leerles el libro que yo escribí, se los voy a narrar, pero mi abuela era de campo y tiene una ascendencia, ella real, ¿vale? Quiere decir de que los ancestros de ella fueron príncipes. Y ella era como, bueno, tiene raíces de la realeza africana. Hay unos lugares de la costa pacífica que son parte de Buenaventura y parte también de algunos departamentos vecinos del valle que tienen la misma cultura que tiene la ciudad de Buenaventura, de donde yo soy pues oriundo. Una de ellas es Timbiquí, Cauca, ¿no? Timbiquí es de Cauca, pero tiene más similitud con nuestra cultura bonaerense. Por eso hay un proyecto de ley que están haciendo en el Congreso colombiano que quiere convertir, bueno, se pretende crear un nuevo departamento que es el Departamento del Litoral, que reúne todos esos llamados, bueno, puntos, islas pequeñas que están pues regadas por toda la costa pacífica, que tienen la misma cultura, para que sean un departamento llamado Departamento del Litoral, y su capital sería la ciudad de Buenaventura, ¿vale? Entonces, se vienen cosas muy buenas para este canal. Suscríbanse, por favor. Denle me gusta. Vamos a terminar el video en esta maquita que desde hace días bueno, estamos aquí desde hace un día y medio y no he podido montarme. Entonces, estoy muy apetecida. Voy a montarme en ella. A ver. Y está húmeda. Mojada un poco. Bueno, y en esta maca terminamos este video. Chao, chao. Esta es mi curiosidad. Dios los bendiga. Nos vemos en otro video. Chao, chao.